Mis intervjuu? Mul lehe. Ma olen algaja ajakirjanik. Me selle kuulsaks.
palju edu siis turniiril. Aitäh! Ja vahel võib ka jääda. Aga kui sul algab, siis läheb kõik jääda.
Ja sinu ema? Autoõnnetus. Kogu üks üks ütles täna
Vaadata, kui julges oled. Ei, palun, ma ei saa! Tahad peal või ei? Taha. Stop ära. Thank you.
läbi , nad on kenasti nii teretud saadikud . nii et kumba sa tahad , et me neile kasutaksime ? kas selle pildi , kus sa Markus Veerandi kontserdid või selle video , kus sa Tire pilti jõuad ? mina olen väga õnnelik . sa meeldid . homme viimaseks tunniks . muusika tunniks . Mirta , tule siia . Moona , tule siia . Te lihtsalt ei kujuta ette , mis eile juhtus . onju , mul tulid sugulased külla ja siis üks sugulane rääkis endale leelkassist , kus käis see hull bitch Bella peal . nii , ja siis nende kassi oli tulnud uus tüdruk  ja siis ma sain ülesande selle Bella poolt , et ta peab bussipeatuses suvalistelt inimestelt telefoninumbrit küsima . väga imelik . kas te teate , mis selle tüdruku nimi oli ? mis küsimus see selline üldse on ? jah , mida sa selle kohta öelda tahad ? see pole ükskõik , milline nimi . Mari , Regina . selle tüdruku nimi oli Lumi . mida ? seesama Lumi . nojah . pole võimalik . no on küll . Lumi , meil on vaja sinuga rääkida . mul on kiire . miks sa meile valetasid selle ajalehe ja muu kohta ? mingi pitsi on nüüd üles võtnud ära . sa tundusid nii lahe . Markus , mul on vaja sinuga rääkida . ei tohi . kus sa bussi peale tulevad ? Thank you.
ja et oleme meie postimehed .